Şandî şima weş bo temaşekerdoyê ercayê ma, bi yewna yo bernameyê Panorama ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Mêmanê nê bernameyê mi birêz Sîdar Bîngöl, birêz Mehmet Ali Yilmaz û sey her wext kek Mehmet Selîm Uzun. Ma no bername de wazenê di biyaran ser o, di çîyan ser o vinderê. Yew, seke şima yanî taqîb kerdo medya ra, Wan de mîyanê çar partîyanê Kurdîstan de yew kombîyayîş, komxebat virazîyay. Aye ser o û ma konferansa Qamişlo ser o vinderê. Şima heme xêr amê, sarî çiman ser amê. Mîyan xêr de bê. Xeyr mîyan, bişanê şima weş. Xêrdar bê. Spas kena. Temaşekerdoyê ercayê, siba 1ê Gulan o, bi no munasebeta ma roşanê karkeranê dinya 1 Gulan zî pîroz kenî û ma heme karkeran rê, heme kedkaran rê pîroz bo. Temaşekerdoyê ercayê, seke mi vernî de va, yew mudet cuwa ver Wan de mîyanê çar partîyanê Kurdîstana Bakur, Partîya Sosyalîst a Kurdîstan, Partîya Welatparêzên Kurdîstan, Hak-Par û Partîya Demokrat a Kurdîstanê Bakur yew komxebat viraşt. Na komxebat de hem nê çar partî hem zî zaf roşvîr û sîyasetmedar beşdar bî û penî de yew semedê raya pêroyê ya yew malumat, yew agahdarî de ame vilakerden û îta de waştê xwu ardî ziwan. Semedo kek Mehmet Ali Yilmaz Diyarbekir de cuyeno û endamê Partîya Welatparêzên Kurdîstan o, mîyan na xebat de bo. Kekê, wazenê ti bi kilmkî na xebat ser agahdarî bide ma, armancê na komxebat çi bî, çira nika û çi netîce da, sinî derbaz bî? Baş o, merheba embazê ercayê, temaşekerdoxanê rê silam û hurmet kena. Hezek kek Seyîdxan zî va, meşt roşanê kedkaranê cîhanî yo, roşanê cîn zî pîroz kena, bimbarekên kena. Enî ra 10 rojî over şaristanê Wanî de çar hebî partîyanê ma yê Kurdîstanî, enîna ra yew Partîya Welatparêzê Kurdîstan, Partîya Sosyalîst a Kurdîstan, Partîya Maf û Azadîya Kurdîstan û Partîya Demokrat a Kurdîstana Bakur. Enî heme çar partîya pîya yew komxebat viraşti. Raştîya zî ena komxebata diyîn bî, tira ver Diyarbekir de viraştî bî çar panc aşmî over. Enka zî 10 rojî over 20ê ena mengî de Wan de eno yew komxebat viraşt. Raşta ci komxebat zaf îlgî eleqa dî şaristanê Wanî de. Belkî rewna ana hewa yew komxebatî Wan de nêvirazîyaybî. Ay ser o bayağı eleqa dî. Normalde 100 tena, 100 însan kewt ena komxebatî beşdar bî. Konferans, komxebatî hîrê beşa ra virazîyay. Beşa vernîyên de serekê enî partîya her gu yewa 15 deqî rî û bawerê xo ardî ziman, derheqê polîtîka partîya cîn de eno mesela Kurd û Kurdistanî de pîya xebatkerdiş û îtîfaqan û yewbîyayîşê şarê Kurdan senî hewa beno ay ser o fikrê xo vatî. Beşa diyîn de normalê 22 tena çî girot, heqê qalîkerdişî girot, qalî kerdî. Yanî enî ke beşdar bîbî, cumatê ma de heme tewir tewir însanî bî. Mesela merdimê xoserî tede bî, roşinbîrê ma bî, nuştoxî bî, rîspî bî, meleyî bî, deh bî meleyî bî, heta în zî heqê mafê qalîkerdişî girot, qalî zî kerd. Temsîlkarê sazeyanê sivîla zî bî. Beşo diyîn de zî enî 22 tena fikrê xo ard ziwan. Beşa hîrin de zî nara enî serekê heme çar partîya 5 deqa ra nara ay serek, ay 22 tena wexto ke qalî kerd, tay persî persay, tay çî sorî persay, cewabê ayna da. Komxebat ay hewayî ser, serkewtişî reyde ame peynî yanî. Zaf baş ve serkewte vîret. Spas. Belê, yanî çi netîce da, çi wazenî nê partî? Sinî nika daxwazê înan, armancê înan, an zî polîtîka înan ya aktuel nika yanî çi ya, ya wertax? Yanî heme çar partî serekanê cîn zî yewbîyayîşê kurda ser o fikrê xo vatî. Ez taybetî mesela serekê Partîya Welatparêzê Kurdistanî Mustafa Özçelik behsê qalandê ci bika se, çerçeweyê qalîkerdişê ci ena wa bî. Kurdistan de bê xeyce DEM Partî û Huda Parî çi muhalefet esto se, milî demokratîk muhalefet, ma yew temsîlkarîya Kurdî, Kurd û Kurdistanî zî virazê, ma zî bibê yew navend, yew odaq, yew merkez, ma ay hewa yew partîya şemsa, yew partîya ki girseyî bişinibo de ku hilbijartina, weçînayîşa, yanî Tirkîye zî ma ay hewa yew partîya hevbeş pîya virazê, ma şênî se, ma virazê se zaf baş beno. Fikrê ci ay ser o bî. Yanî ez eke zanîyeno Partîya Welatparêzê Kurdistanî rojê ki ronîyayê hetana eyro destûrê ci wana ki ay ki sey yewna fikirîyenê wa yew partî de bê, ay ki nizdî yewnanê wa nam, wa tifaq bikê yewna reyde, ay ki niştî tifaq zî bikê wa têkilîya ci yewna rey het bibo, ay ki niştî têkilî zî ronê wa duşminayî yewna reyde nêkê. Ay ser û ay sebeb de vanî ma nizdî yewna fikirîyenê ma pîya kar bikê. Ena mesela Kurd û Kurdistanî de ma pêro bêrê têhet, ma bişênê bî se ma yew partîya hevbeş, partîya pîya, aya ki girseyî şêna de ku weçînayîşê Tirkîye, ma aya wa pîya yew partî virazî rind beno. Ay ser ma veng da, ma veng da partîya zî, ay partî ki beşdarê komxebatî bî. Bê xeyce ayna ay ki ewra de çinî bî zî, ma ayna zî dawet kenê, ma vanê bêrê ma pîya bikê. Yanî rûspî, ay sewbî sazê siwîlî, namê cin çi yo, enî bînî, eşîretî, axay, begî, kam beno wa bibo, ay ki dawa Kurd û Kurdistanî de milî demokratîk xwu veynenî se, qayîlî se ena dawa enî rayîra reyde bêro çareserkerdiş, wa bêrê ma pîya yew partîya hevbeş virazê. Ay partîyê bîna zî hemen hemen serekê cîn zî eno mînwal de fikrê xwu ard ziman. Spas kena. Belê, kek Sîdar, yanî ti sê ma Ewropa de ciwîyenî, la helbet, yanî polîtîka taqîb kenî û ti endamê PSK yî. Yanî hetî PSK ra û ti bi xwu sinî vînena xebat û gelo, yanî çira nika yo taybetî aye esta ke nika xebatê winayên benî? Ez verde ambazanê xo silam kena û bi taybetî temaşevananê Çarpel Medya ra jî îta ra silam û hurmetê xo şawena. Ez hîva kena kî no programê ma weş derbaz bibo. Serbayê ez şexsê to ra jî zaf, to weş û war bê, berxudar bê keko. Ez zaf, zaf, zaf spas kena, tu zî weş û war bê. Tabî ez aslında ez wazena çimê de bîn qaytê nî komxebatî veya kar û barê nî partîyan kî. Seke şima jî zanê, yanî 2000 û, yanî nêzîkê 10 serrî esto, co ver PAK amebî, name PAK bî, PSK û PAK pîya gure kerdênê. Yanî car car hem semîner, hem toplantî, hata pîya îtîfaq kerdê, kewtibî vecînayîş. Yo mudet waştene yew partîya, yew partîya wertax awan bikerê yanî. Tabî, yanî hêzê xo bikê, quweta xo bikê jû û ju partîye de gure bikerê. Bi rastî, yanî min o çax, ez îta bi raya şima vacî, min alîkarîyê î kerdêne. Mi waştêne, yanî PSK û PAK, yanî binatê înan de ferqî çin a. Qey, yanî nîya cuda cuda vindenê. Bina, ya, binê yew partîye de gurê xo bikerê. Rêna tevger, TDK tevger û PAK ameyî pêser. Ez înan cî rêna îta pîroz kena, bimbarek kena. Yanî senî mi va PAK û PSK ebe serran o pîya Kurdîstana Bakurî de pîya gure kenê. O çîyê de rind bî. Ama no kombîyayîşê Wanî de, yanî komxebat bi namê komxebatî de ameyî pêser. Tabî Hak-Par û PDK Bakur cî ameyî no kombîyayîş de cayê xo guret. No cî çîyê de rind o. Feqet ez naye vacî kek Sêdxan, rastî nî partîyê ma dereng mayî. Yanî ebe serran o nî gure kenê, yanî zêde cudatî jî binatê nî partîyan de çin a, ama heta nika zaf dereng mayî. Kombîyayîşê Wanî senî kekê Mehmet Alî Yilmazî va, eya kombîyayîşê de yanî hîna teze çî kerdêne, kombîyayîşê de nîyanên kerd. Van de cover Diyarbekir de rastî rêna kombîyayîşê kerd. Uca jî xeylî milet amebî pêser. Yanî hem dezgeyê sivîl, çi vanê, Kanat Önderî, Rûsipî. Ma vajî Rûsipî. Rûsipîyê ma xeylî însan topî bî. Yanî î xalî ke uca amey qisekerdiş, î jî çîyê de delal bî. Tabî ez vana keko mi qey va dereng mendê, hele hele no îşte çözüm süreci vanê, nêza, yanî 27ê Şubate de, yanî dewlete tabî ebe serran a tey Abdullah, serokê PKK Abdullah Öcalanî pîya gurînê, pîya yanî ênê şonê, îrtîbatê înan qet qut nêbî. Ama peynîye de tabî aşma çi bîyo? Aşma 27 Sibat, aşma teşîna verêne de, yanî Ekim de. Evet. Ya, Ekim de çi yo? Bahçeli qal kerd, ney vanê? Serokê MHP Bahçeli qisey kerd. Bahçeli, îşte va, yanî Öcalan bêro, meclîs de jî qisey ko, grubê partîya xo de qisey ko, Sîlan orte ra bidarîyo we. Û raya o umut hakkı vanê, yanî heqê hêvîyê bila î de jî wa ci rê î de jî fayde bibo. Tabî 27ê Sibate de Abdullah Öcalanî beyanname da, yanî heşt qalî falan çîyê de henên bî. Yanî î qalan de ez naye îta vajî, rastî serba kurdan çîyê tey çin o. Yanî qet yanî. Ti vajî çîyê esto, rastî çîyê çin o. Bibo ma vanê esto. Ha. Çîyê nebaş estê. Çîyê nebaş estê. Yanî ayî qalan de Kurd bîle çin o. Yanî îşte ma vajim, yanî ne îstîqlalîye esta, ne federasyon esto, ne özellik, yanî xoserî esto, ne otonomî esto û ne jî heqê kulturî, heqê çandî, yanî çîyê çin o yanî. Serbayê jî ez vana ewro tam roja nî partîyan a. Yanî sarê xo, verê xo ke 40 serre o welatê ma de şer esto, xeylî eza û cefa, însan ame kiştiş, sirgin bû, dewî vêşnayî, nêza çi bî, peynîye de tam, yanî eger însan vaco, teslîmîyetêkî pir, zaf girse ame meydan. Serbayê jî ez vana ewro nî partîyê ma, partîyê Kurdîstanî nî, yanî tam wextê înan o, heta nika nîyamey pêser, bo çîyê de rind nêbî, mi o rexne kerd rastî. Ama eger ewro jî, yanî 40 serra nî, xeylî însanê ma telef bî, welatê ma, cografya ma, yanî her çîyê ma telef bî, tawayî nêwaşt, nî partîyê ma bêrê pêser, ortê xo de çîyê de çî virazê keko, yanî ma rê o lazim o. Wa partîyê ma bibê, wa nî partî bibê. Ez aye ra tawayî nêvana. Heta ez vana, eger kamcî partîye yewbînî ra nêzdî ya, wa bêrê yew partîye de gure bikerê. Ama aye nêkenê, wa bibê, feqet yanî yew organê de temsîlîyetê mîletê kurdî virazê yanî. Mesela, yanî mîsalê nî estê. Yanî mesela ENKS, ENKS Rojava Kurdistanî de, evet, çend partî ameyî pêser, ENKS viraşte, aha nika qaytê ENKS bîya uca aktor. Ha, eger nî partîyê ma jî, mesela, ewro eşkera o yanî, PKK tawayî nêwazena. Yanî ne serokî wazeno, ne jî î wazenê. Eger, yanî tam roja nî partîyan a, ez aye vana yanî. Ha. Belê. Yanî nî partî gerek bêrê pêser, bêrê pêser, xo organîze bikerê. Yanî nî meclîs mî virazenê, konsey mî virazenê, yanî name zaf çî nîno, çî nîyo ama yanî gerek kurdan temsîl bikerê yanî. Çîyo ke ez vana, çîyê de virazê, virazê û kurdan temsîl bikê. Ebe nî çar partîyan teyna nê. Ê partîyê bînî cî estê. Ha. Yanî mesela, rastî ki, yanî ez nêwazena, yanî mesela îşte falan partîye teber ra vindo veya falan orte de cayê xo bigo. Nê, ez vana mesela ma meselê de mîlî ya. Ya, mesele, yanî mesela man û neman a, mîlî ya, o perspektîfê de mîlî, mîlî de, yanî partî bî estê, dezgeyê sivîlî estê, aşîrî estê, oldarî estê, estê, estê yanî. Ha, nî gerek bêrê pêser rastî, çîyê bîyarê meydan. Mesela qalê ke Wan de ameyî qesîkerdiş, yanî xirab nîyê. Ez aye vacî. Yanî eger wextê ma bibo ez şikîna jû be jû jî, belê, vacî, ama î qalî xirab nîyê. Tenê yanî ma Wan de kombîyayîş kerd. Ondan sonra ma amey ki kê xo veya cayê xo, meqerê xo, Henî nêbeno keko. Hîç yanî roj roja kar û xebatî ya, gerek destê xo bikê binê kemere û organê de sivîl, yanî meşrû, mîllî û demokratîk biyarê meydan. Ez nika Belê, spas kena. Belkî ma cewab pê hêna bîyem na mesela ser. Wazenî kek Selîm zî wa bi kilmkî no derheq de vînayê xo biyar ziwan. Û nika, yanî çi ehemîyetî nê xebatan nika esto kek Selîm? Yanî, Seyîdxan tu rî û meymanon tu rî, kek Sîdar û kek Mehmed Elî rê zaf selam û rêz xo kena. Û heme temaşawanî Çarpel Medya rê. Ya, bêguman, pirsa tu pir ca da ya. Yanî çima nê çî muhîm ê û nika û yanî normal e, prosesa ge Kurd tede, hereketê Kurdon tede o, taynî çîyo ma rê kena mecbur, partî û rêxistinî Kurdan rê, heme Kurdan welatperwer ra kena mecburî û nika viraştiş nê panelon, nê komxebaton binê şart û merc ra yenî, binê prosesa ke, yanî pêvajoya ku Kurdê tede, Rojhilata Mîyanên o tede, ey ra yenî. Yanî mi gore meseleyê yewbîyayîş de ma Kurdî zaf çî vanî, zaf qisey kenî, la taynî gamo erzenî, heta ma gamo nerzenî. Yanî sewbîna çîyan de zî Kurdî wina yî, ama bîlhesa meseleyê yewbîyayîş de ma zaf çîyanî hol vanî, qiseyên vanî, tiştên bi îdia vanî, ama ma ca nanî, partî ma, rêxistin ma, mesûlî ma no war de. Feqet wexto şert û mercî ma ser o ferz kenî, o wext meseleyê yewbîyayîş bena heyatî, bena mecburî. Çiqasî ti vacî, nivacî, reyna zî pê vatişa yewbîyayîş nibeno. Yanî nê hadîseyanon peyen de û no demo peyen de eger ma Kurdistanî Rojawanî bonî ku ENSK û PYNK û dî hend pêra dûr bî, eger amê tîye lewe, tîye het, nê sebebî îstî, di sebebî îstî. Wexto ma amê uca ez reyna fikir xo vacî, yew, heyat yin mecbur kerdî. Yanî ey diyine, nika yo faktoro newo, Kurd ma newe ferq kenî gi, yanî ya zî ma ciwînî gi, dîplomasîyo pêroyî, yanî seg tirkî vonî kamu dîplomasî, ya zî zimanon bînon de public relation, in çi vonî, no rolî nê çend roşin min Kurdan zîyed beno. Yanî meseleyê yewbîyayîşî Rojawan Kurdistanî de çer parçayanê Kurdistan ra û seraserê dinya de Kurdon heme reng, heme îdeolojî, heme fikir, heme sîyaset ra va îllah yewbîyayîş, îllah yewbîyayîş, îllah bîyayîş. Bîye nê rayîrî şima çinî, nî yo pres, yo baskı, yo zaf pîl virêşti. Na yo mekanîzmaya, na yo aleta, o gê ma rind ca biyarê partî Kurdo û bîlhasa rewşenvîr Kurdo, akademîsyen Kurdo. Yanî Kurd eger sê komelî, sê xelqî no pres, no baskî xo ser partîyo rinî benî. Ey ra yanî mêrî çî vatiş ra zîyade çi gam yena erdişi. Mesela çîko kek Mehmed Elî va, sera sed ez pêra ya. Yanî ez tewrê nêya, kek Mustafa Özçelikî çîyê özet ke, ê PWK xulasa kerd. Çîyo ke kek Sîdar va, ez sera se pêra, ya îtirazê mi çin o. Ama feqet welakîn, wexto ez fikirîyena, pekî qey nînin tîye lewe nê partî? Qey PWK, PSK, Hakpar û ê bînî nînî? Yanî normal, ez sê yo hemwelatîyê normal. Yanî eger ez pers kirî, ez ki vajî ya kek Mehmet Alî, tu çîyo weş va, kek Sîdar hele, tu zî çîyo zaf weş va, ma partîyê şima îlla gê gam berzî. Mesela ez bi xwu bawer a ke çîyo kek Mustafa Özçelik vato, pratîk de ca ono. Ama eynî çî ez kek Sîdar ra zî wazena ke partîyê xwu ser o û heme derdor xwu zî ma pîyor partîyanê xwu ser o yo baskı unsurî bî. Yanî bibî dîplomasîya pêroyî bikirî ki mecbur bibî. Û netîce îtîbaren no heta o şin. Hem Diyarbekir komxebatak bî, hem Wane de nîşan da ke rastê Kurdî, entelektuel Kurdan, roşnvîr Kurdan, rosipî Kurdan, sîyasî û ê sivîl rêxistinî Kurdan û miletî Kurdî zerre ra yewbîyayîşî wazena, ama partî rêxistin ma maalesef hazir nî. Vate di vanê, ama îradeyê xo sîyasî kar nonî. Problem o îtya do. Yanî yo partî eger çî ki va, gê wayîr vecîyo, gê ca biyaro. Mesela yekîtî eya noxta da. Yanî çira niben tu engel, asteng, tu sobna, sewbîna yo sebeb ez bi xo nivênen û Kurd gen umumîyet de nivênîn. Yanî çi asteng esto ki nê partî, eger yew partî nibin yew zî, wa pîya xebat bikir, wa pîya îtîfaq bikir, wa pîya hevkarî bikirî. Yanî nêra wet yew rar çin o, ama roc biyero ki nê mecbur bî, heyat ma mecbur bikir, yo vengê virazîyê, yo firsat ome, o wext ma nivajî ya o wext xwu de ma qey hezirê nikerde. Ey ra ez niwazena derg bikirî. No deme de hem heyat mecbur kerd nê partî bîr nizdîyê yewbînû, hol yo faktor o, û hem zî dîplomasî yo pêroyî bîyo baskı nê partîyon ser o û şar wazeno, heta şima nîr tîye lewe, ma tek tek nîn, PWK de ca nigîn, PSK de, Haq Partî de ca nigîn. Roşnvîr ma, Kurd ma, kadroyê ma nêvonî. Ama şima ki pîyerî bîya bîrî kombîyayîşî Diyarbekir nîşan da, ê Wanî nîşan da ki hazirî bîr yo şekilê de, yo formê de nê partîyon de kar bikirî. Mi gore mesela na çerçeve de ya. Belê, yanî heme dinya de muhîm o, Kurdan de hêna zaf muhîm o. Civato sivîl bihêz nîyo. Yanî seke tu va endamî partîyan, tera, yanî hetkarî partîyan û şarê ma, roşnvîrê ma partîyan zor nidanê partîyanê xo. Yanî partîyanê xo ser farz nikenî çîyo winayîn. Gereka zor bidî partîyanê xo ke, yanî polîtîkaya partîyanê xo gorê xetanê millî yanî bixebitnî. No vazîfê endaman o, hetkeran o û şarê ma yê sivîl o tabî. La çik îte yo çi zaf, yanî bal mi ant, nizanim şima ant. Heme çar serok zî yo wext endamê Haq Par bî. Yanî no zî yo çîgo enteresan o. Yanî heme yew wext endamê Haq Par bî û heme uca ra birîyay a û hêna wazên bîyer yew ca. Yanî no zî yo trajîya yanî Kurdan de yanî. Yên pîye het, yên çêra bên cîya, hêna wazên bîyer pîye het. Wazên tu vajî kek Mehmet Alî no derheq de. Kek Seyîd Xan, Mustafa Özçelik endamê Haq Parî nêbî. Ay hemeyî rê bînî bî, ti raşt vanê. Wela ez texmîn kena Mustafa zî bibi endam. Ez emîn nîya ama ez texmîn kena Mustafa endam nêbi zî hetkar bi. Ha, nêzîkî cîn bîyo, nizdî cîn bîyo. Beno, raşt a ama endam nêbîyo, ez zana. Belê, ma aya munaqaşa bikir zaf rameno. Belê, temaşekerdoyê erjayê, ma nika yenî konferansa Qamişlo ser o, ma Rojawanê Kurdîstan ser o zaf qal kerd. Kek Sîdar va, yanî ENKS hol yo mîsal a, îşte çend partî amê, yanî pîyayet yo îtîfaq viraşt, 10-15 ser cuwa ver, yanî nizdî 10-15 partî Rojawanê Kurdistan de amê pîyeser, bi namê ENKS yo îtîfaq viraştibi. Yanî ez, yanî bi xwu, yanî ma heme taqîb kenî, ama ez zaf şahîd a, yanî roşnvîrê ma yê Bakur zî belkî sed ra 90 ENKS tukaka kerdêne. Yanî vatên ENKS çin ya, ENKS nixebitîyena, ENKS nizanim, îşte Tirkîya hereket kena. Xwu terefî PYD bi temamî vatên ENKS ajanê Tirkîya ya û zafî hetkaranê PKK zî çi heyf ke her wext wina vatên. La rastîyê mîyet ma ke, yanî ENKS raşta yo rolo zaf muhîm kay kerd. Yanî nê konferansın de, nê na prosesi de, ez na şima ra pers bikerî zî, mesela, yanî KSD, ancî SGD vanî tirkî, bi hukmatî Sûrîye ya yew pîyamêş viraşt. O pîyamêş de, yanî mi her wext vato, yanî yew maddo verîn zaf zaf muhîm o û aleyhî kurdan do. Yanî maddo verîn de vano ke her kesî go Sûrîye de wezîfe bigîro, ne gorê milet, kam milet ra yeno, kam dîn ra yeno, kam çî ra yeno, gorê çî xwu, yanî lîyaqatê xwu yê dewlet, yanî eynî sê Tirkîye û sê heme dewletanê bînan, yanî çiqas lîyaqatê ey dewlet rê esto, girê ay wezîfe geno. Yanî nayê verba heqanî kurdan girewtêne. No made verba heqanî neteweyê kurdan geno. Ay madê bîn estî ama esas no made zaf muhîm yo made. Û nika konferansa, nika zaf roşnvîrî Rojawanê Kurdistanî zî vanî, konferansa çi, yanî Qamişlo, no made kerd çi, yanî kerd bê tesîr. Na konferans de yew madde zaf esasî esto, vanî ki kurd gereka, yanî anayasaya, zagona esasî ê Sûrîye de sê milet bêrê naskerden û heqê înan ê netewî bêrê naskerden. Û nayê ser zî ez ayê pacê pers kena, heme hukmat Sûrîye zî har bi, Tirkîye zî nayê qebul nîkena. Verê co, yanî şima na konferans sinî vînenî, kek Mehmet Alî, û çi tesîrê xwu bikiro, yanî Rojawanê Kurdistan ser de, û pêroyî Rojhilata Mîyanin ser o de û kurdan ser o de? Spas kek Seyîdxan. Ay ra ver qalê ENKSî bî, ez qayîl a tikîkî behsê kombîyayîşê komxebata Wanî di qalî ra vaco, tira pê vîra ay mesela. Ena mesela ENKSî ewra de zî amê rojew. Senî amê rojew? Yanî esas pêşnîyaro verên, yew partîya ortax ma virazê. Eger ma niştanî bivirazî se, ma sey ENKS yew yapî virazî. Yanî ma pêro partî cîya cîya bên, nara sey ENKS yew çî de ma bêrî têhet. Yanî ay zî ame rojew, ay zî pêşnîyara mîyan de bî. Yew ay, yew zî mesela ma, ez ê Partîya Welatparêzên Kurdistanî ma anî gurî ra fek nêverada. Ma kombîyayîş ra pey ay encamname de ma anî pêro nuştî vila bî, tira pey zî ma ez ê Partîya Welatparêzên Kurdistan zî ma veyn da ay bîna ma va eno ewta de nêmaneno, gera ma enî dewam kê, ma enî berî yew çareser bikê, ma yew hewa bikê. Ez texmîn kena enî nizdîya ra, enî heme çar partî serekî cî nara ku bêrî têhet, enî nizdîya ra enî gurî dewam bikê. Yanî hetana yew çareser bikê, yew hewa bikê, ena hewa nêmano orte de. Ay ano. Mesela konferansê Rojava mi gore zaf serkewte vîreti. Qey serkewte vîreti ma kur ra fehm kenê. Yew, Tirkîye razî nîya, rahatsizîya xo ard ziwan. Di, Şam rahatsizîya xo ard ziwan ay konferansî ra. Ey ewra de ENKS yo PYNK sera rey do senî hewa yewna rey de çî kerdinî, yewna rey merdim kiştî, PYNK nêverdaynî ENKS bêro welatê xo kar biko ro, pêşmergî rojî nêverdaynî bêro welatê xo, erdê xo se bêro, ewra cindî yardim bikê we mileta xo çîkê bipawê, nêverdaynî. Serkewtişê cîn senîn bî? Yew, Ala Rengîn, ez vana ansa kombîyayîşa de enî grûbî ki tedê bêxeyca ENKSî, özellikle poldê PYNKî ra Ala Rengîn yew çîdo newe bî. Sirûda netewî ey rexîb wanîya ay çîdo newe bî. Enî Rojava, Kurdê Rojava rê zaf çî dikê newî, ew çî dikê zî başî, gurêkê başî zî bî. Bandî ma encamname ewnênê ay biryarêk girotî, Kurdê Rojavayî rê biryarekî raşt girotî, baş girotî. Enî na biyarî ca pey cîn di vindê, cîn bipawê se, cîn berê hetana peynî se, eno durum zaf baş yew çî aseno ki, ti zan, şima zanê ki zaf partîyanê ma wa aqûbetê ay konferansê Rojava, aqûbetê ci ma Bakurîya ser bêro înşallah. Demek ki însanê ma, polîtîkacî ma yê serbixwe zî, partîyê ma zî, her kesî zî, ma zî hezekî Partîya Welatparêzî Kurdistanî ma ay konferans pîroz kerd, ma wa zaf karo baş kerdo, karo rind kerdo, amê têhet, andayî sere ra pey. Anka ay kekê vatînî erê kewtî, erê raşt a vano, erê kewtî, ama kî çand key erê bo zî kî yew gam fînî se, gama raşt kî key fînî se erê nîyo rind o. În zî erê kewtî bî ama en roc yew gama raşt vista, ena gama raşt ki înşallah dewam kî, pey cê di vindê se, Kurdanê Rojava rê, pêro çar parçê Kurdan rê, Kurdistanî rê zî karo yew rind o, karo baş kerdo, ma cîn pîroz kenê. Spas kena. Kek Sîdar, ti se vanî no derheq de? Ya tabî, yanî senî 7ê Ekimî de Îsraîlî, yanî Hamasî de Îsraîl o, şima zanê tabî, xeylî însan sivîl telef bî, ame kiştiş. Aye ra dime Rojhilata Navîn de gorankarîyêkî zaf girse amê meydan. Yanî mesele uca ra amê. Car car însan vano ya nu duşmenê însanî çiqas bi aqil bî, hande jî rind o, ti zana. Ya. Yanî o bî gorankarîyêkî pîle. Êdî zaten Îsraîlî jî va, Amerîka jî va. Êdî nay ra dime her çî yanî degîş beno. Tabî serokê Hamasî ame kiştiş, Îsraîlî Gaze wêran kerde. Ebe des hezaran zêdî însan ame kiştiş, heta nika jî dewam keno. Tabî dime ra Hizbullahî alîkarîya Hamasî kerde. Yanî nî pêro aslında rêxistinê bi destê Îranî ra amebî amadekerdiş. Tabî o Îran û Şîa Hîlalî, yanî Îran ra bigê heta Yemen, o şî. Senî, yanî Îsraîlî nîya erîş kerd serê Hamasî, min o çax jî jû civîne de va. Mi va hevalno, ma Kurd gerek xo amade bikim, hazir bikim. Yanî qet çîyê Rojhilata Navîn de zê verî nêbeno. Se kerd Îsraîlî? Yanî mesela Hamasî Şêx Hesen Nasrullah her roj gurra gurra yî bîye. Ti nika vengê Hizbullahî nêeşênena. Nî pêro bi destê Îranî, bi destê Îranî a cografya de gure kerdênê. Serba ma jî, yanî ha Hamas, ha Hizbullah, nî pêro, yanî rêxistinê tarî bî, rêxistinê duşmenê ma bî. Mesela êno mi vîrî ke ku 2017 de referandum virazîya, Hamasî va, kaosê de pîle, eger referandum bibo, kaosê de pîle Rojhilata Navîn de beno. Her tim vatên Îsraîlo didin yeno awan kerden. Ha. Mesela, yanî 60 serre, 62 serre rejîmê çî bî, Baasya Sûrîye. Baasa Sûrîye bîye. Kek Selîm jî zano, yanî o jî uca mendo, ez jî menda Sûrîye de. Ya însan bawer nêkeno no rejîm nîya şono, ti zana rastî. Ha. Yanî belkî daha, yanî Saddam zulümkar bî, no rejîmê nînan daha zêde zulümkar bî. Rejîmê de nîyanên bî. Tabî, yanî ver de Îsraîlî hermê çî birnayîn. Hamasî birnay, ê Hizbullahî birnay. Ondan sonra rejîm şî. Zaten Netanyahu be xo jî va, va no rejîmê, yanî Beşar Esad, ebe çîyê ma şî yanî, ebe karê ma şî. Belê. Ma o berd yanî. Rastî jî henî bî yanî. Ha. Yanî ve tabî Colanî yanî ortê çend rojî de ame şî Şam de bî wayîrê erkî. Tabî no serba ma kurdan fersendê de kî zaf pîl o. Yanî se Saddam şî, uca jî firsendê de pîl ame orte, nika eynî çî îta bîyo. Ha, gerek ma jî gorî î hereket bikim. Mesela ewro Amerîka, Îsraîl, Fransa, Brîtanya pêro alîkarîyê kurdan kenê. Yanî wazenê kurdî uca wayîrê heq û huqûqê xo bê, wayîrê mafê xo bê. No çîyê de delal o. Çîyê vîra mi ra nêşono, kek Sêdxan. Mesela to qisey kerd, to va senî cover Colanî û Mazlûm Ebdî amey, yanî verde amey pêser. Uca, yanî o peymanê înan de zêde çî serba kurdan çinî bî. Eya. Hata ez to ra çîyê vajî, mesela 27ê Sibate de o çîyê Abdullah Ocalanî belav bî, ay ra dime Mazlûm Dogan, Mazlûm Abdî va mektuba Îmralî ma rê jî ama. Îmralî ra, Îmralî ra înan ra jî mektube şîya. Ama mektube de çi esto, çi çin o, nêva. Heta nika jî nêva. Çunkî o peymanê 27ê Şibatê de vano hemî rêxistinî, rêxistine çek, sîlan orte ra wado. Yanî tirkî vanê bütün silahlı gruplar, aynen nîya, bütün silahlı gruplar silahı bırakmalı. Wa ca virdê. Fakat tabî rewş henî nêşî, nêbî. Yanî verde rêzdar birêz Kek Mesut Barzanî nûnerê xo şawit şî, ruşna Şam. Dime ra ebe helîkopterê Amerîka Mazlûm Abdî ame Hewlêr. Tey serokê herêmê, tey Kek Mesutî, tey Mesrûr înan qisey kerd. Belê, wazenê bîya netîce, ma binê kilm, ez vana netîce keko, ez vana netîce. Ez vana îşte kurdî îta de jî dereng may. Qey dereng may? Eger peymana Duhok û Hewlêrî 2014 de bîyamêne orte, serê a î peymanî gure bikerdêne, belkî handê zerar û zîyan jî nêbîyêne, ti zana? Ha, amey, nika amey pêser, na jî çîyê de rind a, çîyê de delal o. Nika tabî o çî, ha, ENKS, mesela xetayê ENKS çin ê, rastî xetayê ay jî bî. Yanî wextê, yanî xetayê QSD jî bî, yanî PYD, ê ENKS jî bî. Yanî PYD xeylî heqaret jî ENKS ra kerd. Mordemê înan kiştî, biroyê înan tarî kerdî, vêşnayî, surgun kerdî, nêza çi. Ama ewro o parçe de nî rêxistinê ma amey pêser, rastî kêfa mi yena. Ez pê weş a. Ez piştgirîya înan kena. Rind bîyo amê pêser. Mesela înan 26ê Nîsane de Qamişlî de konferans kerd. Yanî no konferans de î biryarê kî, î qerarê kî amê guretiş rastî, yanî qerarê rind ê, yanî serba kirdan qerarê, ez alîkarîya î qeraran kena, ma, yanî Partîya Sosyalîst a Kurdistan jî ma o xusus de beyan da, ma ji bo ma, serba ma, yanî şanazîye de pîl a, ma alîkarîya î çîyan kenê, qeraran kenê. Tabî eger ez nî qeraran, yanî pêrune nêşkîna no îta, Nê, o hewce nîyo. Yo qerar zaf muhîm esto, ay ser o ez şima pers bikerî. Yanî fikrê xo vajêne. Qeraranê bînan zêd kem, yanî şarê ma zano. Yanî seg mi va qeraro esasî, vanê anayasa, yanî zagonê esasî Sûrîye gereka Kurd sey netewe bêrê naskerden û heqê netewî ê Kurdan bêrê naskerden. Tabî, tabî, zonê Kurdan bibo zono fermî. Tabî, yanî ziwan bibo ziwanê fermî, heme çî de, yanî perwerde de bêro kar arden û Kurdî go cayê xo ra amê, yanî kerden, amê surgun kerden, ay bêşkî agêrê cayanê xo, welatê xo, heta tabî no, ma ez ay cewab pê persena. Yanî ju qeraro bîn esto ke Seyîdxan, rastî qerarê de zaf muhîm o. Yanî mesela terefê dewleta Sûrîye de a coğrafya Kurdan tar û mar bîya, mesela ma vajim, yanî des serr û dizê qarşîyê nî DAIŞî xeylî însanê ma şî, ti zana, şehîd bî. Yanî heq û huqûqê înan, tazmînat, nêza çi, gerek bido DAIŞ. Ju jî tabî Kurd, yanî Rojava Kurdistan Sûrîye de en caw zengîn o yanî. Yanî hêlê ma vajim zîraatî de, hêlê enerjî de, hêlê, yanî bajar, Firat uca ra şono, hêlê awe de, ju jî merkezî dewlet, yanî merkezî yönetim, îdare, merkezî îdare alîkarîya, yanî budçe ra, budçe de alîkarîya Kurdistana Rojava bikero. Yanî rastî qerarê, mesela tey ez sosyal medya de wanena, vênena, tey nîya, çi vanê yanî, önyargılı nêza çi yo? Pêşhukm. Ha, pêşhukm rastî qarşîyê nî çî vecînê, ama o çîyê de rind nîyo. Yanî no peymanê Qamişlî baya bîn, baya Kurdî û Kurdistanî pirayêna. Belê, nayê zaf rewştvirê Kurdan wina vanî. Yanî ma esas, yanî esas qeraro muhîm îta de yew heyeto wertax bêro ronayîş û no heyeto wertax hukûmetê Sûrîye ê merkezî de ronişo û heq, huqûq, statûyê Kurdan ser o no heyet tenê qise bikero. Belê, kek Selîm, yanî ti se vanî bi kilimkî? Belê, va çi, kek Selîm, ez bi kilimkî no, yanî derheqê vînayê xo biyaro ziwan, ez di hîrê persê min ê taybetî estî, ez înan şima pers kena. Tamam. Ya, verê heme çîya ez, yanî şarî ma yê Rojawanî û partîyanî ma ENSK beno, PYNK benê bîno pîroz kena. Û wa şarî ma Kurdistanî rê bimbarek bo. Yo gama tarîxî ya, gama zaf muhîm a. Tabî no badî referandum ya, referandumê xoserbîyayîşî Başûrî Kurdistanî ya, gama diyîn a ke şarî ma, yanî yo parçe de, yo parçeyê Kurdistanî de, yanî ne rasterast bo zî sey referandumî, en dîrek bo zî îradeyê xo beyan keno. No îrade beyanî zaf muhîm o û sîyasî netîceyê belgeyê vicê uca de bêlo beno. Tabî no yo netîce o, yanî yo prosesa derg û dila, ama bê 50, nizdî 50 serrî yo ke yo prosesa û xaseten nê serr û, serr û nîm û di serr ra pê yo ke Rojhilata Mîyanên de lej, herb dest pê kerdo û newe ra wazenê dîzayn bibo, fîîlî gam yên eştiş de na prosesi hina xiz da ci, hina suret da ci. Tabî no konferansî Rojawanî de merdim ne tena ENSK vêno, nîz tena PYNK ya jî QSD vêno. Yanî tede aktorî hem ê mehalî ê parçeyê Rojawanî Kurdistanî, hem Rojhilata Mîyanên de, hem mîyanî dewletan de faktor û aktor tede zaf î. Û çîyo en muhîm zî ku yo deme, yanî hinek bêvengî ra dim Başûrê Kurdistanî û bi taybet zî Serok Kek Mesut Barzanî no proses de aktîf cê xo giroti. Ney ra, yanî in aktor, faktorê gîstê Amerîka, Fransa, Îngîltere, Başûr û dost kurdan ê bîna Îsraîlî nê tewrî şarî ma ya, yanî dîplomasî û pêroyî ê şarî ma ya, hem PYNK, QSD ser o, hem ENSK ro raşta tesîr xo muet ra û amî pîyet. Yanî mi gore tabî nê PYNK her çî xo de masum a û nê ez ENSK tayn çîyon ra pîr û pak vênena. Feqet şart û mercu na proses nê faktoron kerd ke mecbur bî ûmê tîyel hete û seba kurdan baş bi, waştê dostê kurdan zî no bi. Yanî temsîlkarê Amerîka, Fransa, Îngîltere şew û roc nînan ser o bî. Yanî ê ENSK ê bînan zî ser o bî. Ge bîr tîye hete. Ey ra en ortax îrade beyanî, yanî muşterek, ortax payda çinê eyn ser o bîyo. Ez peymana ku Mazlum Abdî û Ehmed Şara îmza kerde, sê ferqîye nêvênena. Ew seba ke mabênê xo tirkon, yanî vernê hêrişê tirkon bigîrî, yo sukunet bibo, se dinya vaj agirbest bibo. Ya, û hîna zaf tesîr tirkan bi, no çî bi. Û tesîr mektub Abdullah Öcalan zî, na prosesa Îmralî zî ey ser o merdim vêneno. Feqet aktorê bînê ke daxîl bî, Başûr daxîl bi, ENSK daxîl bi, Amerîka ê bînî, no çerçewe ra vicîya, nika çîyo kurd wazenî no çerçeve do. Yanî ney ra wet, nê şarton de, no fîîlî rewşo ke Rojawa de, Sûrîye de, Rojhilata Mîyanîn de esto, ney ra zaf çîya merdim hêvî bikir, realîst nîyo. Ya, ama tewrê nêya zî esas muhîm nika ra pê yo. Yanî heyat de, fîîlîyat de nê îrade beyanîyo ki virazîyo, na peymana ki virazîya, nê prensîb û hedefê tesbît bî ki çend teref xwu nêya girêdayê hîs bikir û nînan biyarî ca. Sê nimûne siba bîr eger heyetek vûnî new kesî ra ki teşkîl bibo, yanî temsîlîyet sinî bibo, uca xwu bido teber. Yanî problemê zerrî, çiqasî in îrade de yewbîyayîş esto, xwu bido teber. Ey ra no yo destpêk o. Ha, sê belge hem semêd şarê kurdan, hem sîyasî, hem moral, hem zî huqûqo mîyan dewletî de hol yo zemîn, hol yo sîyasî zemîn û belge o. Ama caardişî muhîm o, ey ra merdim taqîb bikiro. Yanî ne zaf umîdvar bo, ne zî zaf bedbîn bo. Rasyonel hereket bikiro. O muhîm eya ya mi gore. Peki, yanî persê xo ya verîn pers bikirî, bi kilmkî wazenê cewab bidê. Kek Sîdar va çi de, yanî va sosyal medya de rexne estî. Belkî rexne nayê ser o esto. Yanî o yo madde esasî ku vano Kurd zagona esasî ya Sûrîye de, yanî sey netew bêrê naskerden û heqê înan ê netewî, yanî bêrê naskerden, lakin îta akerde nîyo îşte. Îta de rexne esto. Yanî no derheq de se van yo zî ancî o madde de ya zî yew madde bîn de esas inî madde muhîm. Yanî dewleta ne merkezî. Yanî îta de zî zaf akerde eşkera çî çin o. Yanî no derheq de ti se vanî? Ya di belge vicîyê, yanî maneno git kom belgeya esas gînî û ey kom belge gore hereket kîn. Encamname, yanî beyanê netîceyê kombîyayîşî, sinêk normal komxebatê wan bîya, yo encamname îlan ke, ma nê meseleyê qal ke. Yo ew esto, yo zî belgeyo diyine di qisim ra yeno meydane, qismo virîyene vano ki saheya netewî a Sûrîye de ma çi wazenî? Uca de von dewleta ne merkezî û heme miletî û dînî û etnîk grûbêk îstî bîla îstîsna pêrin tede hesebnen û heta von dînî Êzîdîyo sê dîno resmî bêre qebulkerdişî. Uca ra pê sewna çîyo von ma seba ke derg nêkirî. Qismo diyin de vono saheya netewî a Kurdan, yanî ya zî ni dîrekt Kurdistan nêvono. Uca de, yanî federasyon ra ez bile behs keno. Û sobna çî hîna talebê millî hîna zelal yê uca. Ey ra no dima vicîya, yanî encamnameyê konferans ra dim ra vicîya, di qismî yo. Wonêseno ki esasen peymane esas, yanî îtîfaq nê ser o, ew belgeyo ki di qisim ra yen werte, inî tarafon girîye dono. Feqet encamname hîna zaf xîtabî, yanî Tirkîya gen hesaba, Şam gen hesaba, tanî çewran bîno gen hesaba, hîna binê dîplomatîk yeno. Mi rê ey dîyin muhîm o û ey dîyin esasîn o. Ey mîyanî xwu, ey zerrî yo, yanî esasen ew muhîm yanî. Belê, spas. Kek Sîdar, ti se vanî no derheq de? Ya, tabii. Yanî yo, belê, belê, yanî nayê vajî, yanî nê heqê netewî bêrê naskerden, yanî no mir, yanî qet zelal, yanî zelal nîyo, yanî sarê mi de no ne tena semedê Rojawanê Kurdîstana, semedê Bakurê Kurdîstana zî gegeno, vacîyayo, heta vanê wextê ronîyayîşê, awanbîyayîşê Cumhurîyet de vacîyayo, tayê belgeyan de esto. Lakin no yeno çi mehne, yanî mi rê çi rey zelal nêbîyo. Kek Sîdar, kerem. Ez vacîm, yanî ez, yanî tewayî serva nî konferansî, konferansa nî Qamişlî, ez zaf çî nîya, yanî zaf pozîtîf nîyî, an negatîf nîyî. Nê, nê, ez negatîf nîya yanî, ez aye vajî. Qey negatîf nîya keko? Belê. Nî îşî game ve game benê, ti zana? Belê. Ha, yanî ti nêşkîna, wellahî ti vajî, ya ez wazena Kurdistana Rojava bibo serbixwe, bibo azad, yanî. Nika kekê Selîmî va, rastî no konferans di beşan de amo qesîkerdiş û çapemenîye rê henî beyan bîyo. Jû vano alanê Sûrîye, jû jî alanê Tirkîye, alanê Kurdistan. Kurdan. Nêvano Kurdistan, alanê Kurd. Ya, nika tabî tey çî, kek, çî va, kek Selîmî va, mesela, vano Millî Marşa Sûrîye jî gerek gorê mozaîkê Sûrîye bêro degiş, yanî. Bedilnayîş, bedilîyayîş, virnayîş. Eya. Dêrsimij vanî virnayîş, ma vanî bedilnayîş. Eya. Mesela vano Newroze bibo çî? Newroze, roşan. Roşano millî. Yanî, roşano fermî, roşano fermî. Ceşnê de fermî yanî. Ti zana? Yanî xeylî, xeylî çî estê. Yanî serba aye jî, mi verde jî va, rastî, yanî jû serba Sûrîye û jû jî serba Rojava, Kurdistana Rojava amo nivîsnayîş. Çî de, yanî, mesela, ma vajim, alana, serba alana Kürt Ulusal Alanı vano. Yanî rastî mi verde jî va, yanî ez xo uca de vênena. Yanî eger ez Kurdî Sûrîye bî, ez xo uca de vênena, ti zana? Yanî ez, çi vanê tirkî vanê, nîya toptan ez tu kaka nêkena rastî. Yanî nî xalî, nî xalî keko, eger bêrê, tabî nî xalî Kurdan binatê xo de gureto. Hîna tey Sûrîye qisey nêkerdo, nîyamê pêser. Belê. Ma ên aye ser o. Eya, senî no çapemenîye de belav bî, zaten verde Sûrîye, ez, hukûmete çi bî? Colanî tundî qarşîyê nî vecîya. Dewleta Tirkîye hakeza. Mumkun o belkî dewletê Ereban jî nî qisey nêkenê, qebul nêkenê. Yanî beno. Eger Kurdî, ez naye birayê xo ra vajî, eger rastî Kurdî nî çerçevî, nî beyanî, tev dewleta Sûrîye qisey bikê û înan jî îqna bikê, no serba Kurdistana Rojava gamê de zaf pîle ez vênena. Ez vana no çerçeve, yanî no bê Amerîka û Fransa nênivîsno Kurdan. Çunkî nûnerê înan jî uca bî. Yanî hatta yekîtîya Kurdan, mesela, yanî no konferans senî ame nîya virayîş, ma zanê. Belê, yanî. Ez nika nayê pers bikerî, yanî konferansa ver, çi, yanî wezîrê karanê tebir ê Fransa, tabî, tabî, ame Kurdistan. Ame Kurdistan, hem Kurdistan de heme, ma vajî îdarekerdanê Kurdan, Kurdistana Başûr de û Mazlûm Abdî de zî ame yewca. Gelo çira, yanî Amerîka nîye, Îngîltere nîye, Fransa hende dahîlê nê karî bena? Ya tabî, yanî, eger merî, însan tey, yanî nîya şoro peynîya qaytê Sûrîye ko, yanî, yanî Sûrîye verde mustemleka Fransa bîye, ti zana? Yanî rola Fransa Sûrîye de her daîm bîye, yanî hem Lubnan, Beyrut, ya, hem Lubnan hem Sûrîye de. Yanî eger ti wazena Sûrîye de çîyê degiş bikî, gerek Sûrîye jî, Fransa jî nî îşî de gure biko. Feqet roja peyêne Amerîka jî nî îşî der a keko. O çapemenîye de jî ame nivîsîna. Temsîlkarê Amerîka de se çi konferans de bi tabî. Tabî, tabî, o jî ame. Yanî ez vana nî, yanî hem serva Sûrîye hem serva Rojawa Kurdistanî nî xalî ke amê nî nusnayîş, nî, nînan tey înan qisey kerdo. Zaten eger ti mi ra pers kî, Kurdî be xo heta nika nîyamê pêser. Yanî bi destê dewletên, dewletan dor û ber veya dewletên pîlan, hele hele no îş de eger Amerîka, Fransa garantor a, no serva ma daha çîyê de qîmetlî yo, daha çîyê de rind o. Belê, yanî mi îta de yena, îta de mi bi xo yewna yew fikrê mi esto. Helbette rolê nê dewletan zaf pîl o. Dewletan zaf pîl o ama roja verîn ra, yanî hem pîyameyîşê Hewlêr ra hem pîyameyîşê Dohuk ra nat, esas hetî PYD o zaf akerde PKK niwaştenê ENKS û PYD bêro yew ca. Nika semedê ku Îran şi û Esad jî şi, yanî paştê PYD û PKK şikîyay, nika ey mecbur bî, yanî ENKS de amê pîhet. Yanî ez wina fikirîyena. Tabî, tabî, pel û pergalê Îranî şî, Sûrîye şî, zana. Yanî ama keko ma qaytê nika daha açiq êno meydan. Mesela peymana Duhok û Hewlêrê de, Hewlêrî de Îranî rolê de zaf pîle gureta. Elbette. Ma nêbo. Ewro pel û pergalê Îranî şî. Îran nika hulî bilîya xo kewto, ti zana. Ey rêxistinê Hamas şî, Hizbullah şî. Yanî eger Îran ewro weş, yanî zê verî bîyêne, wellahî no îş nêbîyêne. Ez to ra vajî. Nêbîyêne, tabî. Yanî ez wina fikirîyena. Belê. PKK jî nêkerdêne, ez to ra vajî. Yanî PYD îşte. Î jî, înan jî nêkerdêne. Ama Îran şî daha rehet bî, ti zana. Belê. Qaytê çîyê de bîn esto, kek Seyîdxan. Mesela, vano Kürt bölgelerinin, yanî federal bir Suriye, yanî Suriye'de federal, ti zana. Ha. Yanî no jî serba alanê Sûrîye no jî esto. Hem jî xala yeyîn a. Ha. Yanî ez, yanî tewayî ez nî pîyamêş. Xalanê konferansî ez rind vênena. Gamê de verêna û yanî tabî nî xalan de tesîrê ENKS jî zor esto, ez jî vênena. Mesela o çî de alayê Kurdî, ala Kurdîstanî o konferans de ama qal kerdîş. Peynîye de tabî yanî ma heşêna nînan nêwaşto ala Kurdîstanî uca bibo, ti zana? Ma a jî heşênê. Ya, ama yanî hem Amerîka hem Fransa, jû jî tabî ENKS jî xo ver do, yanî merî însan gerek heqê înan jî mewero, vaco, çiqas, yanî ez be xo ENKS rexne kena, yanî înan verde, yanî tey dewleta Tirkîye gure kerd. Mesela ma vajim QSD tey Îran û tey Beşar Esedî gure kerd, însan înan rexne keno, ama rastî eger to temamî bigê verê çiman, ez nî xalanê konferansî serba Rojava Kurdîstanî bi tewayî serba her çar parçeyê Kurdîstanî tesîra xo zor esta û înşallah jî ma yî nî xalî xal be xal ênê ca. Spas kena. Kek Mehmet Alî, to verco qisekerdiş xo de zî va, Nika, tabî, verci hukmatî Sûrîye, yanî El Şara, verba nê encamanê na konferans vecîya û cuwa pê zî Tirkîye verba ci vecîya û her di zî argumentî çî anî. Yanî, El Şara vano ku ma cuwa ver KSD de yew pîyameyîş viraşto, vano nê, yanî çîgo îta de yenê waşten verba pîyameyîşê ma yê. Tirkîye zî vana, hukmatê Sûrîye û KSD, yanî SGD xwu amê pîya pîyameyîş viraşto, de encamê na konferans, çîyo ku na konferans de îta de yenê waşten, yanî verba ê pîyameyîşê. Ti no derheq de se vanî? Eka mesela çi ya? Wexto ke KSD şî Şam de Ehmed Şara reyde yew çî viraşt, pê amê, ay çax ENKS tede çinî bî. Tira pey birêz Mesûd Barzanî veynda Mazlûm Abdî da, cê berd Hewlêr, cê reyde qalî kerd. Ez texmîn kena ke birêz Mesûd Barzanî Mazlûm Abdî ra vato ke bew 1991 de ardo cê vîrî. Vato ma yo YNK ma yewna ra mêrdim kiştinî, birakujî bî. Amerîkaya cîn ard têhet wa şima heta pê nêkê şima niştî wayîrî yew çî bibî. Hetana YNK û PDK nîyamî pêse Başûrê Kurdistan de yew wayîrî yew çî nêbî. În amê pê, ez texmîn kena aya, anî xwu aya vîrardişê xwu cê vîrî visto. Vato şima tena hereket bikî, şima niştî bibî wayîrî yew çî. Şima heta ENKS rê pê nêkî se şima enî gurî niştî ser ver. Yew ay yo, tesîrê ay zaf esto. Wexto ke eno kombîyayîş bî, ENKS tede bî, wexto ke tira ver şî Şam, ENKS tede çinî bî, PYD tena bî, yanî PYNK tena bî. Ay ser o enka to zî behs kerd, yanî tesîrê Îranî nêmend, şî ser o, Sûrîye ser o. A mesela Sûrîye de tesîrê Îranî qet nêmend. Eke tesîrê kamî esto, Amerîka yo, Fransa yo, ê tikêkî zî Tirkîye. Yanî hesasîyetê Tirkîye zî Amerîka bi taybetî gêna xwu çim. Vana wa în zî and rahatsiz nêbî, wa ê cîn zî tikêkî bibo. Yanî, mi ki wexto ke sere de qalî kerd ma kombîyayîş serkewte bî, senî serkewte bî ma fehm kenê. Tirkîye memnun nîya se demek ki serkewto, qaydê kurdan çî biryarê qerarî baş girotî. Yanî ay ser ez vana enî qerarê ki girotî pêro baş î, înşallah ku pey di vindî bêrî, biyarî ca. Eka Sûrîye de wexto ku ma durum ra ewnênê, eno PYNK çekdarê cîn 100 hezar vêşêr bî. HTŞ 15-20 hezarî bî. Yanî bingehê enîna, yanî altyapı Kurda, Rojavayê Kurdistan zaf baş o. Yanî otonomî vêşêr, bingehê cîn esto, kemanîya cîn çin ya. Tikêkî xwu pê tebîşê, ez texmîn kena, Mesûd Barzanî zî hetkarîya cîn keno, rayîr cîn nawneno, hetana, cîn rê ay tirkî vanê açık çek da, wa yew şima rê neheqî biko, ez pêşmerge zî erşawena ewra. Tikêkî ewro ra zî cesaret girot. Amerîka zî tikêkî hetkarîya Kurda kena, qayîl a Kurdî zî wayîrî yew çî bî. Ma enîna pêrin bigîrî xwu çim ver se, konferans de qerarê başî girotî, konferans de qerarêk girotî, wexto ke Mazlûm Abdî şî Şam, Ehmed Şara reyde qalî kerd, ay qerara over qerarî girotî. Ay qerara rindêr, derheqê Kurdan qerarî girotî. Înşallah pey enî qerara vindê û biyarê ca. Spas kena. Kek Selîm, tayê analîzker vanî ke, Amerîka wazena, Sûrîye ra vêco û Fransa wazena na vengê pir kiro. No rid ra Fransa zaf aktîf a. Û bi Fransa taybetî serok wezîrî, yanî wezîrê karê tebêr ê Fransa taybet ame Kurdistan û her di hetan di nişt re qisey kerd. Ti no derheq de se vanî? Ya ez, hîrê dewleto, pîya fikirîyena. Amerîka, Îngîltere û Fransa. Yanî polîtîka. Ma Îngîltere zaf nêvînenê saxa de, yanî. Tamam, çik ez van, wazena vacî no, Îngîltere, polîtîka, sîyaseto derg û dila keno, program keno, plan keno. Amerîka cawna, ama Fransa, ne Amerîka ne zî, Îngîltere çerê tebera niwazena verdo. Winî seno ge, yanî Amerîka û Îngîltere zî bin ra, yanî tabî no qenaetî min o. Yanî seg rol bidî Fransa, seg xo mîyan de wezîfe bar bikirî û no rol, vajî Sûrîye de ti no rol bik xo ser, seg ame vatiş xora Sûrîye zî vercû mandatî Fransa bî. Hem o mîras ra hem zî sîyasî yo rol yê bibe ey ra, yo rolo taybetî daw ci û Fransa, eger ti muqayese bikirî, hînya zaf terefdarê kurdon kena, heq kurdon wazena. Yanî û wazena tarîxê xo de zî rû bi rû bibo. Yanî tarîx de xetayêk kerdî. Tabî dewlet pîlî ro bi ro çîk nêvanî, ama pratîk xo de wazin nîşan bidî. Ey ra Fransa îştahlî ya, yanî îştah Fransa zî esto ki reyna agêro bîyer uca. Û barê Amerîka sivik keno. Tabî Amerîka global şer kena. Çîn, Rûsya de, ê bînon de. Yanî eger rol ona ene bidî Fransa, barê Amerîka zî ben çî. Ey ra Sûrîye ra vîcîyayîş Amerîka, seba ke tanî kurd kin meseleyê qederî kurdon, yanî seg tirk vonî, çi von, bîyayîş nêbîyayîş, ez wina nivênen. Tabî rehat nîyo, Amerîka zî întresê xo uca ca niverdena. Û 120 hezar însan, esker yo nîzam û teknîk û dîsîplîno pîl a îstên, înî kes ca niverdeno, petrol esto, û stratejîk muhîmîn esto, û Îsraîl, het Îsraîl ra gerek me bifikirîyo. Çîyo ki nêr hesab Îsraîl ya, rew bi ro Amerîka zî gun nikiro, Ewropa zî gun nikiro. Seba Îsraîl kurd muhîm î. Yanî kurdon ra hes keno, nikeno, ew yona mesela, ama objektîf kurdî û Îsraîlî nika menfaatî yin, qedirî yin û ho pîya. Û Îsraîl derg û dila wazeno ki stratejîkî, jeopolîtîk emnîyet xo de kurdî bibî. Ey ra çîyo ki aleyh kurdon bo, Amerîka seba baskî, pres Îsraîl zî kurdan tenya nêverdo. Polîtîkê Amerîka û Trump ra zî merdim vêneno ki Trump zaf çîyon çî vato, ama meselê Sûrîye de akerde çîk nêvato. Yanî no ez pozîtîf vênen. Yanî merdimo raştî çepeyî belî nîya. Ey ra yanî Fransa, eger rol Fransa nika ra pê hînya zêde bi, Amerîka qismen eskir xo bonco, Fransa û sewma bînî nav vengê dekirî. No winê sen mi gore. Belê, zaf zaf spas kena. Yanî wazenî qalanê xo peyînan vajîyenê, ma qedinenê, kek Sîdar. Kek Seyîdxan, ez wazena îta çî vajî. Belê, kerem. Nika Amerîka, tamam, ti va eskerê xo tey ancena, o zaf muhîm nîyo, ti zana. Yanî uca 50 tene, 100 tene eskerê Amerîka jî bibo bes o. Yanî a muhîm uca eskerê înan bibo, ti zana. Evet. Mesela îşte vanê 2000 eskerê Amerîka esto, belkî 50, 500 bianco, uca 1500 maneno. Yanî sembol olarak uca eskerê Amerîka bibo, o bile, yanî hêlê dîplomasî de, hêlê cay de bes o. Jû jî Amerîka, yanî çend serrî yo, ya sed û, yanî tey vanê 150 hezar, 180 hezar çekdar esto. Nî pêro ebe Amerîka kongre de resmen fermî budçe dana PYD. Yanî Amerîka uca ra nêvecîna. Ha, zaten Amerîka eger verde uca ra bivecîyêne, yanî dewleta Tirkî uca kerdêne ser û bin. Yanî qey nêşkînê bikê? Ê wa Amerîka uca ra. Fransa uca ra. Ha, nêşkînê bikerê yanî. O xusus de, yanî hêza Kurdan zaf çi ya, zaf quweta xo zaf zêde gorê Şamî. Yanî Şam ti, yanî henî vanê nêzdîkê 30 hezar çekdarê xo esto. Yanî destê Kurdan daha quwetlî yo, ez aye vana, ti zana? Belê. Ha, yanî gorê min, eger dewletê navnetewî, yanî Amerîka, Fransa, Brîtanya, eger yanî Kurdan ca mevirdê, ca mevirdê, kî a jî çin a, yanî a jî nêasena, ti zana, yanî dûr de a nêasena. Evet. Yanî Kurd jî ebe nika hêzê xo jî eger kerdî jû, yew, yanî Kurdî uca statû de benê wayîrê statû, ti zana? Yanî o statû federalî yo, otonomî yo, nêzana çi yo, ama mutleqa, ama ez vana naye ra pey sedî da sed Kurdî Rojava de benê wayîrê statû. Yanî belê, înşallah. Bê naye rayê çin a, ti zana? Hêvîyê ma pîyerin naye. Belê. Bê naye rayê çin a. Belê, spas. A bena yanî. Spas kena. Belê, kek Mehmet Alî? Ez sey kek Sîdarî fikirîyena, Amerîka Sûrîye ra yanî tamamîle nêvecêna. Belkî eskeranê xo tay banco tapa, ama destê ca Sûrîye de maneno. Eno Îran bêtesîr bîyo, mutefîkê ca Îsraîlî, eno nabên de zî nafê Amerîka esto Sûrîye de. Sûrîye ra tapa qet nêşona. Belkî eskerê xo kemî ko, nîtekim kemî kerd, enî roja tay eskerê xo tapa ancena, ana yew xeberî estî çî de, çapamenî de. Ama têde nêşona, muheqeq manena, ew hezek kek Sîdarî va Kurdê Sûrîye zî benê wayîrê yew statû, înşallah aqibet serê ma vakurîya bo. Belê. Kek Selîm. Belê. Belê. Ya, ez çîko vaj tekrar bikirî di hîrê noxtê. Yew no konferansê Rojawanî, yanî seg mi sere de zî va, dîplomasî û pêroyî sey yo û aleta muhîm ard rojevê Kurdon, ma enê rind bixebetne. Û ez sey zaferî dîplomasîyê kamu, yanî miletî Kurd vênena. Yew ew, yo zî eger yewbîyayîş bi, bêşik, ama bê qayd û şart, teleb Kurdon zî hênîya aver şinî. Yanî seba ki yewbîyayîş virazîya, ey ra no konferans de çîyo omê tesbîtkerdişî, hedef û waşte û çerçeve, hênîya çerçeve û hîra û averşîyaye û yo zî girêdayîno. Demek ew zî muhîm o ku Kurd her ca de bizanê ki, yanî serkewtiş, zafer bi rayîr yewbîyayî ra vîyereno. Eger Kurd bibî yew, çî finên xo dest. Eger rehmetî Mam Celal û kek Mesûd Barzanî Washington de destê xo mecbur nêbî, nêdîn yewbîno, no statû be îrew ke est acaba bibîn çinê bîle, merdim şik keno. Tîya zî no konferans Rojawanî zî ay nîşan da ke kom quwet, kom zeîf, kom xeteyî hîna zafî ew yona heta ama sembolîk bû zî, manewî bû zî, têhetumîyayîş ENSK û PYNK û QSD taleb Kurdon, îradeyê Kurdon xurt kerd, berz kerde. Û ey hîrênî zî, yanî şart û merc fîîlî çî ey gore şî. No şarti de, no merc de, ne Ewropa, ne Amerîka û ne zî Îsraîlî rayîr nêdonê ke, yanî Sûrîya bib Sûrîya virîyene. Yanî stratejîk menfaatîn û stratejîk emnîyetîn nêwazeno. Xora ecizîyê Tirko uci ra yena. Yanî Tirk ey ra mecbur bî ki wazin sey Abdullah Öcalan û sewbna senaryoyû bixebetnî. Ew îz mecburîyet yin o, yanî ters yin ra û yin de sey dewlet hîna fehm kerda. Ez hewl vênena na proses. Tenya eger yo problem zerrî nivicû, no yewbîyayîş de şart zerrî, yanî dînamîk zerrî hîna xurt bibî. Eger problem nîbîse, vernîyê Kurda akerde vênena. Û spas seba nê program. Zaf zaf spas kena. Yanî ez yo di çîyanî vacî, ma program biqedinê. Yanî yo çîyo zaf zaf muhîm hetê mi ra, yanî na konferans ne tenê partî, yanî roştvîr, ma vacî komelî sivîl, yanî însanî ku risipîyê cemaat tede bî. Yanî ne tenê, pardon, ne tenê ENKS û partîyê ku derdorî domarê PYD'yî, ne tenê partîyê bîn ke teberî ENKS û teberî PYNK de bî, ê zî tede yî. Yanî heme cemaatî Kurdîstana Rojavan ra, yanî teref tede estî. No zaf muhîm o. O yo îdarekerdoxê Amerîka nê rojanê peyînan rayna vatibi, ma nizanê Kurdê Rojavan çi wazenî. Yanî vatibi ma ENKS de qisey kenî, ENKS vana ma federasyon wazenî, ma PYD û embazanê înan de qisey kenî, ê vanê ma yew Sûrîya demokratîk wazenî. Yanî ma çîyo netewî zaf muhîm nîyo, ma Sûrîya demokratîk wazenî. Bi na konferans waştê Kurdan zî eşkera ameyî rojev, yanî no zî zaf zaf muhîm o ke, yanî waştê Kurdan, Kurdî Rojavan çi wazenê, nê waştê eşkera ameyî rojev. No zî zaf zaf, yanî muhîm o. Xwu yanî zaf rey Bakurê Kurdistan zî zaf roştvîr, rojnameger, polîtîkwan vanê ma nizanê Kurd çi wazenî. Başûrê Kurdistan de zî wina vatîyanê û rid ra Başûrê Kurdistan de va madem kî şima wazenî, şima bizanî Kurd çi wazenî, ama referandum virazenî. Yanî o rid ra o referandum ez zaf tarîhî yo çî vînena, referandum virazîya, referandum de Kurdan dewleta xoser waşt, yanî serxwebûn waşt. Na Bakur de ma nizanî Kurd çi wazenî, yanî pêroyî çi wazenî. O rid ra seke kek Selîm zî va, na dîplomasîya pêroyî, kamu dîplomasî, yanî zaf zaf, yanî muhîm a. Ewro kes êdî zî nişkeno vajo ma nizanî Kurdî Rojawan de çi wazenî. A belge binate de yo, akerde yo, yanî Kurd çi wazenî. O îtîfaq, îtîfaq, îtîfaq. Yanî yewbîyayîş yo qala zaf raşt nîya, yewbîyayîş nibeno. Xwu yo ca de zî yewbîyayîş nibeno. Çunkî yanî îlla kî mîyan cemaat de cîya cîya fikir estî, cîya cîya vînayê estî. Ama îtîfaq, yanî îtîfaq şart o. Yanî kilîtî, ma vaj serkewtiş, îtîfaq o, ez nayê vajî. O zaf zaf spas kena şima rê. Şandê şima weş bo. Yanî Homa emro derg bido şima hemeyan. Înşallah ma rayna yewna program de yewbîn bidîyenî. Temaşekerdoyê erjîyayê, ma amê peynî bernameyê Panorama. Şandê şima weş bo. Şima heme embazanî ke teknîk de ma hetkarî kerd, bi komentaranê xo hetkarî da ma û şima ma temaşe kenî, şima hemîyan rê spas kena. Weş û war benê, şandê şima weş bo, manê weşîye de. Heta bername bî.